Ces ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no yom, ces peb yuav los tham Vajtswv txoj lus thiab peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus thiab. Peb thov Vajtswv ke. Vajtswv Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus zoo kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus, peb qhuas koj, qhuas koj yog peb Leej Txiv Vajtswv, tus dawb huv thiab dawb huv, ncaj ncees thiab ncaj ncees. Peb ua koj tsaug rau lub sij hawm, rau lub caij nyoog uas koj pub rau peb sawv daws muaj ntsej muag luag ntxhi rov qab los ua ke hauv Tswv Yexus koj lub npe. Hmo no peb yuav los tham Vajtswv koj txoj lus nyob rau ntawm uas Mathais tshooj 3 ntawd, peb yuav los nyeem koj txoj lus no ntawm Tswv Yexus lub npe. Cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv puv npo thiab koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus yuav coj peb, pab rau peb, qhia rau peb, ntuas rau peb kom peb paub txog Vajtswv koj txoj lus lub ntsiab thiab tshwj xeeb loj tshaj plaws kom peb yuav ua tau raws li koj txoj lus hais los ntawm Yexus lub npe. Tuav Yexus lub npe ywg roj rau kuv lub qhov ncauj thiab tus nplaig uas yuav hais Vajtswv koj txoj lus. Tuav Yexus lub npe foom koob hmoov, kuv yog koj tus ntxhais yuav sawv cev los hais koj txoj lus no kom yuav hais tau mus raws li Vajtswv koj lub siab nyiam thiab hais tau mus rau cov ntsiab lus tob kom yooj yim rau Vajtswv koj cov me nyuam txhua tus to taub. Los ntawm Yexus lub npe thov Vajtswv koj qhib txhua tus lub plawv lub siab, txoj kev xav huv tib si kom yuav thoob tsib to nrog thiab kom yuav khaws tau koj txoj lus thiab hauv Tswv Yexus lub npe tus Tswv peb ua koj tsaug. Lub sij hawm peb yuav sib cog tham thiab nyeem koj txoj lus ntawm no muab peb txhua txhua tus kheej fij rau koj hauv Yexus lub npe. Amees. Mathais tshooj 3 ntawm no nws muaj txog 17 nqe, ces peb yuav los tham ib nqe zuj zus. Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej. Thaum ntawd Yauhas uas coj ua kev cai raus dej tawm los tshaj tawm hauv teb chaws mob sab qhua Yudias teb, sab qhua Yudias hais tias, cia li ntxeev dua siab tshiab rau qhov ntuj ceeb tsheej los ze lawm. Tus Yauhas no yog tus uas xib fwb Yaxayas uas cev Vajtswv lus tau hais tseg tias muaj ib lub suab qw hauv teb chaws mob sab qhua hais tias, cia li npaj tus Tswv txoj kev, cia li ua nws txoj kev kom ncaj. Tus Yauhas no hnav tej ris tsho uas muab plaub ntxhuav ua thiab sia txoj siv tawv ntawm duav, nws tej zaub mov yog kooj txig thiab zib ntab. Thaum ntawd cov neeg hauv Yeluxalees thiab thoob plaws xeev Yudias thiab thoob plaws ntug dej Yuladees tawm mus cuag nws. Lawv nyias lees nyias lub txim txhaum ua, mas Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej hauv tus dej Yuladees. Thaum Yauhas pom cov Falixais thiab cov Xadukais tuaj coob coob yuav ua kev cai raus dej, nws txawm hais rau lawv tias, Cov niag noob nab phem, leej twg ntuas kom nej khiav ntawm Vajtswv txoj kev npau taws uas yuav los? Cia li ua lub neej kom phim qhov uas nej ntxeev dua siab tshiab, thiab tsis txhob xav hauv lub siab hais tias, peb muaj Anplahas ua peb txiv, rau qhov kuv qhia rau nej tias Vajtswv muab tau tej pob zeb no ua tau Anplahas li tub ki. Nim no twb muab rab taus twb rau ntawm hauv paus ntoo lawm. Txhua tsob ntoo uas tsis txiv zoo yuav raug muab ntov pov rau hauv cub hluav taws no. Ces peb nyeem tag nqe 10 no peb rov qab los sib toj Vajtswv txoj lus ntawm no tag ces ib nqe nqe peb mam li rov qab mus ntxiv lwm nqe yom. Peb mam li rov qab thiab peb yuav los txhais me ntsis cov npe yom. Txhais me ntsis cov npe uas peb twb nyeem tag ntawm no lawm rau peb sawv daws tso peb mam li mus hais cov ib nqe nqe ntawd. Yauhas lub npe txhais tias kev hlub. Tus dej Yuladees txhais hais tias ntws lawm hauv no yom. Falixais txhais tias cov muab cai. Xadukais txhais hais tias ncaj ncees. Xadukais no nws ncaj ncees tsis yog ncaj ncees los ntawm Vajtswv sab os, nws ncaj ncees los rau ntawm qhov uas nws khav theeb muab hlob na, khav theeb muab hlob hais tias, khav hais tias lawv yog cov uas ncaj ncees thiab lawv yog cov neeg zoo na. Ces Xadukais thiab los rau cov Falixais no mas lawv yog cov neeg uas muaj txiag nplua nuj thiab lawv yog cov uas tswj lub tuam tsev lossis yog cov uas saib xyuas lub tuam tsev na yom. Ces lawv yog ib cov neeg uas peb pom tau tias lawv muaj txoj kev khav theeb mob hlob ntawm sab nqaij tawv no yom, ntawm sab nqaij tawv thiab ntawm lawv tus kheej hais tias lawv yog cov neeg ncaj ncees thiab lawv yog cov neeg paub Vajtswv, lawv yog cov neeg uas fwm Vajtswv tab tiag tiag ces lawv ua sab nraud xwb ces sab hauv ces lawv tsis ua tuaj na yom. Ces kom peb pom li ntawd. Ces Anplahas txhais tias leej txiv ntawm txhua haiv neeg na. Lossis thaum uas Anplahas lub npe uas tsis tau muab tis ua Anplahas no ces thaum ntawd no ces Anplas lub npe nws tsuas yog hu tias Anplas xwb no yom, Anplas xwb no mas txhais tias leej txiv uas nyob qhov chaw siab lossis yog tus uas tsa kom siab no. Tiam sis thaum uas hu ua Anplahas no ces leej txiv ntawm txhua haiv neeg no yom. Ces peb los txhais me ntsis cov npe no li ntawd xwb. Ib pliag no peb nyeem qhov twg muaj cov npe no ces peb mam rov qab txhais ntxiv os. Ces Yauhas uas muaj lub npe hu ua kev hlub no yom. Ces Yauhas yog los ntawm txoj kev hlub los no yom, los ntawm txoj kev hlub los thiab nws lub npe txhais kev hlub nws los ntawm Vajtswv los na. Vajtswv yog kev hlub na, nws los ntawm Vajtswv los lub hauv paus xub pib. Ces Vajtswv cia Yauhas yog tus uas cev Vajtswv lus thiab yog tus uas Vajtswv hlub na yom. Vajtswv hlub lossis yog kev hlub ntws ntawm Vajtswv los na yom. Thaum ntawd Yauhas uas coj ua kev cai raus dej tawm los tshaj tawm hauv teb chaws moj sab qhua Yudias. Hmo i peb twb hais txog lub teb chaws Yudias txhais li cas lawm yom. Kuv ntseeg tias nej muaj ib txhia nco tab sis muaj ib txhia tsis nco lawm. Lub teb chaws Yudias txhais tias qhov chaw uas muaj kev pe hawm Vajtswv lossis muaj kev qhuas Vajtswv no yog lub teb chaws Yudias. Nws tsis yog Yudais no, Yudais nws muaj nws Yudias no. Ces Yauhas tawm los ua coj neeg ua kev cai raus dej los tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo lossis tshaj tawm txoj kev hlub no yom, tshaj tawm ua ntej qhia txog qhov uas Tswv Yexus los yug lossis qhia txog qhov uas pov siab qub tseg txais yuav siab tshiab no yom. Yauhas no nws los coj ua kev cai raus dej ua ntej. Lo lus kev cai raus dej no ces yog qhov uas hloov ntawm sab nqaij tawv os. Lub ntsiab ntawm kev cai raus dej no ces yog nws yog hloov ntawm sab nraud no yom. Ces ib pliag peb mam li hais txog ntawm Vaj Ntsuj Plig yog hais txog hloov sab hauv no yom. Tab sis mas ntawm qhov kev ua kev cai raus dej lossis ntawm qhov kev ua ntawd no ces peb pom tau hais tias nws ua tshwm rau sab nqaij tawv thiab nws ua yog hloov rau ntawm sab nraum uas peb qhov muag pom no, sab nraum peb qhov muag pom no. Ces Yauhas uas coj ua kev cai raus dej no nws tawm los tshaj tawm no yom, tawm los tshaj tawm rau roob moj sab qhua. Lub roob moj sab qhua ntawm no no ces nws yog ib qho chaw uas qhuav nkig nkuav lossis nws yog ib qho uas qhuav qhawv xwb no yom, qhuav qhawv uas tsis muaj Vajtswv lossis yog lub teb chaws lub ntiaj teb no no mas nws txhais li ntawd lossis nws yog piv txwv txog li ntawd na yom. Ces nws tshaj tawm saum roob moj sab qhua hauv Yudias teb chaws lossis ntawm Yudias tuaj na yom, ntawm Yudias uas yog kev pe hawm na, ntawm kev pe hawm tuaj na, ntawm kev pe hawm ntawm kev qhuas tuaj na, nws tshaj tawm ntawm qhov kev moj sab qhua, nws tshaj tawm, tawm los ntawm qhov kev uas pe hawm Vajtswv, los ntawm qhov kev qhuas Vajtswv tuaj. Ces nws thiaj li hais tias cia li ntxeev dua siab tshiab no yom. Nws thiaj li hais txog qhov kev ntxeev dua siab tshiab thiab ntuj ceeb tsheej los ze lawm no ces ntxeev dua siab tshiab. Hais txog qhov uas Vajtswv lub hwj chim thiab hais txog qhov uas lub hwj chim tswj fwm uas tsis paub kawg rau txhua yam uas nrog rau tej hom phiaj uas muaj tiav na, muaj tiav rau hauv lub ntiaj teb thiab muaj qhov uas ntxiv nyob mus ib txhis thiab qhov uas nyob hauv Vajtswv txoj lus na, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas hais txog 33 zaug hais txog qhov uas ntawm Mathais no xwb yom, phau Mathais no xwb ces nws hais txog 33 zaug qhov uas ntxeev dua siab tshiab lossis hais txog ntuj ceeb tsheej na, ntuj ceeb tsheej los ze na. ntuj ceeb tsheej lom zem thiab hais txog uas kev tshaj tawm txoj moo zoo, yog sis hais txog qhov uas Tswv Yexus na, Tswv Yexus yog ntuj ceeb tsheej, hais txog txoj moo zoo na. Ces hloov dua siab tshiab lossis ntxeev dua siab tshiab rau qhov ntuj ceeb tsheej yog lom zem lawm, nws tsis nyob deb. Peb pom tau tias qhov uas hais txog cia li ntxeev dua siab tshiab lossis hloov dua siab tshiab no vim rau qhov ntuj ceeb tsheej lom zem, ntuj ceeb tsheej ntawd tab tom hais txog Tswv Yexus no yom, hais txog Tswv Yexus, Tswv Yexus yog lub ntuj ceeb tsheej ntag, ces Tswv Yexus nws los lawm no yom, nws los lawm. Ces thaum no ces thaum uas Yauhas nws hlob Tswv Yexus peb lub hlis, hlob rau lub hlis ntawd ces nws los ua ntej nws los qhia tias tus Cawmseej los lawm, ze lawm, ntuj ceeb tsheej los lawm, Vajtswv lub teb chaws los lawm, ze lawm, tsis nyob deb lawm, los ze lawm. Ces yog li ntawd peb pom txog ntawm qhov uas ntawm sab nqaij tawv peb pom tau tias yog qhov uas nws los ua ntej me ntsis Tswv Yexus ntawd no ces peb pom tus lawv lig qab no ces nws yuav los ntawm qhov uas kev ze thiab los ntawm qhov uas kev sib ncav kom cuag ntawd na. Ces nws thiaj li hais li ntawd. Tab sis peb pom qhov ntawm no yog nws hais txog sab ntsuj plig, yog hais txog sab ntsuj plig uas yog hais tias peb yuav tsum tau ntxeev dua peb lub siab tshiab, tig lub siab qub, muab lub siab qub tshem tawm raug ntxuav tawm ntawm peb mus, muaj lub siab tshiab ntawm tus Tswv Yexus lossis muaj lub siab tshiab uas yog qhov uas tso kev txhaum tseg na, tso qhov tseg tseg los hloov dua lub siab es txhob nyob rau lub neej qub uas yav ua ntej lawm. Yav ua ntej thaum uas Tswv Yexus tsis tau los yug lossis yav ua ntej uas thaum tseem nyob rau hauv txoj kev cai, niaj hnub xyaum ua raws li kev cai, kev theej txhoj lossis niaj hnub xyaum ua raws li kev pe dab pe mlom, kev teev hawm cov dab Npas As, cov dab Npexanpiaus lossis cov dab ntau ntau yam dab no, hloov cov ntawm no mus, muab cov ntawm no hloov tshem tawm mus es cia ntuj ceeb tsheej los, ntxeev koj lub siab es txhob yuav cov kev li kev cai ne, txhob yuav cov kev pe dab pe mlom ne, hloov mus, cia koj lub siab ntawm no ho rov mus pe hawm tus Vajtswv uas tsim koj lossis tus Vajtswv uas yuav los tuag theej koj lub txhoj txhiv koj lub txim na yom. Ces Yauhas tab tom qhia txog li no rau cov neeg ntawd, tab meeg rau cov neeg ntawd. Ces hnub no Yauhas yeej qhia rau koj thiab rau kuv peb hais txog qhov uas peb yuav tsum paub hais tias ntuj ceeb tsheej los ze, Tswv Yexus los lawm. Tswv Yexus twb los tau 2000 tawm ntau lub xyoo, 2026 lub xyoo lawm. Ces Tswv Yexus tab tom nyob rawv ntawm koj, Tswv Yexus nyob ze rau ntawm koj. Saib koj puas qhib qhov rooj lossis puas ntxeev dua siab tshiab es cia Tswv Yexus los. Ces tab tom qhia txog li ntawd, Yexus nyob ze ze koj lossis Vajtswv lub teb chaws nyob ze ze rau ntawm koj, ntawm koj lub qhov ncauj thiab ntawm koj lub siab nyob rau ntawm Loos tshooj 10 nqe 8 ntawd. Vajtswv txoj lus tias txoj moo zoo yog nyob rau ntawm koj lub qhov ncauj thiab nyob rau hauv koj txoj kev ntseeg lossis ntawm koj lub siab ntawd yom. Tus Yauhas no yog tus uas xib fwb Yaxayas uas cev Vajtswv lus tau hais tseg os. Yog Yaxayas, Yauhas no ces xib fwb Yaxayas ua ntej nyob rau tom Yaxayas yeej cev lus txog hais txog tus uas los ua ntej thiab yog tus uas qw nrov nrov thiab yog tus uas hais txog yuav txhub txhua lub pob roob na. Nws yog tus uas twb yeej cev lus ua ntej hais tias yuav muaj Yauhas los ua ntej lawm na yom. Ces yog peb nyeem ces peb yuav pom txog qhov uas Yaxayas yeej cev lus tseg lossis yeej hais ua ntej tseg txog qhov uas Yauhas yuav tshwm los lawm thiab na yom. Muaj ib lub suab qw hauv teb chaws Moj sab qhua hais tias cia li npaj tus Tswv txoj kev na yom. Muaj ib lub suab, ib lub suab qw na yom, ib lub suab ntawd, lub suab ntawd tab tom yog hais txog qhov uas kev tshaj tawm na, kev tshaj tawm, kev qw lossis kev hais tawm hais tias kho kev rau tus Tswv na, kho txoj kev na, txhub txhua lub, txhua teb chaws na, teb chaws Moj sab qhua na, ces nws yog tus qw. Yauhas yog tus uas cev lus, yog hais yog tus uas qw lossis yog tus uas hais hauv teb chaws moj sab qhua tuaj hais tias cia li npaj na, npaj tus Tswv txoj kev na. Ces peb pom tau tias qhov uas Yauhas cev lus lossis qhov uas tus tshaj tawm no nws tau hais ua ntej lossis nws tau cev lus ua ntej hais txog Tswv Yexus ces kho kev rau tus Tswv Yexus thiab npaj kev rau tus Tswv Yexus. Ces cia li los ua kom txoj kev ntawd ncaj, txoj kev ntawm koj na, ntawm koj tus kheej thiab ntawm lub teb chaws moj sab qhua na. Nws tshaj tawm thiab nws qw ntawd tuaj ces kho kev kom ncaj rau tus Tswv lossis npaj txoj kev rau tus Tswv os. Npaj, peb pom tau hmo peb twb kawm lawm txog lub tais zaub nyooj thiab peb pom tau hais tias nws mus pw rau qhov twg, nws mus nyob rau qhov twg, hmo peb twb kawm txog, peb twb kawm txog lawm ces saib koj puas yog cia koj lub siab ntawm no yog ib yam khoom lossis yog yam uas rau tus Tswv Yexus nyob rau hauv ntawd na. Npaj koj lub siab lossis kho koj txoj kev ntawd kom ncaj rau tus Tswv Yexus los, cia Tswv Yexus los nyob rau hauv koj, ua rau kom koj thiaj li yuav muaj kev kaj siab thaj yeeb nyob rau hauv tus Tswv Yexus na yom. Txoj kev ncaj ntawd yog hais txog Tswv Yexus thiab hais txog peb lub siab yom, hais txog peb lub siab uas yuav tsum tau hloov dua thiab yuav tsum tau kho dua kom ncaj es cia tus Tswv Yexus Khetos los nyob rau hauv koj, los hloov rau hauv koj na. Npaj koj lub siab, npaj rau tus Tswv Yexus, tus Tswv Yexus yuav yog tus uas los ua txoj hauv kev rau koj, rau qhov Tswv Yexus tias kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb, yog txoj sia na. Ces Tswv Yexus yog tus uas yuav los ua txoj kev rau koj es koj yog tus uas npaj na. Koj tus yog npaj nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 15 ntawd, Paj Lug tshooj 16 yom, Paj Lug tshooj 16 nqe 1 thiab nqe 9 ntawd hais tias peb yog tus npaj siab, Vajtswv yog tus uas coj txoj hauv kev, peb yog tus npaj siab, Vajtswv yog tus ua kom tiav no ces koj yog tus uas npaj siab, npaj koj lub siab, tu koj lub siab, cia Tswv Yexus los ua txoj hauv kev rau koj na yom. Tus Yauhas no hnav tej ris tsho uas muab plaub ntxhuav ua thiab sia txoj siv tawv ntawm duav. Nws tej zaub mov yog kooj txig thiab zib ntab na. Tus Yauhas yom, tus Yauhas uas cev lus, peb saib, tus Yauhas uas cev lus uas nws hnav tej ris tsho yom. Noj zib ntab ces yog Vajtswv txoj lus yom, nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 103 os. Noj zib ntab yog Vajtswv txoj lus na. Qhov uas Yauhas noj zib ntab na, Vajtswv txoj lus qab zib tshaj tej zib ntab na yom. Noj kooj txig yog kev kov yeej kev txhaum yom, noj kooj txig yog kev kov yeej kev txhaum. Plaub ntxhuav ntawd no ces nws yog ib qho kev uas tsis zoo nkauj na yom, rau qhov tias nws muaj qhov uas chob chob lossis nws muaj qhov uas tsis, peb pom na mas peb pom hais tias kiag ntawm sab nqaij tawv no yog ib co plaub ntxhuav tiag tiag na, ces cia li hnav na ces nws tsis tshua zoo nkauj no mas nws tsis zoo nkauj, tiam sis lub ntsiab ntawm cov plaub ntxhuav ntawd yog vim li cas ho hais txog kev tsis zoo nkauj thiab nws hais txog no tes nws yog qhov uas hais txog qhov uas nws los hnav cov plaub ntxhuav ntawd, thaum nws hnav cov plaub ntxhuav ntawd ces nws muaj qhov kev uas txo hwj chim na. Nws muaj qhov kev txo hwj chim thiab mloog Vajtswv lus thiab qhov uas nws hnav cov plaub ntxhuav ntawd nws tsis zoo nkauj yog qhov uas nws tsis mus xeem ua kom zoo nkauj zoo nraug rau hauv lub ntiaj teb no na. Nws tsis ua Yauhas na, nws tsis mus hnav tej lossis nws tsis muaj qhov uas hais ib yam li tam sim no peb pom tau mas, peb pom tau cov niam nkauj ntsuab lossis cov uas lawv yuav sib xeem kom hnav zoo nkauj tshaj plaws thiab cov neeg hauv lub ntiaj teb no, cov neeg nplua nuj lossis cov neeg ntiaj teb no es lawv sib xeem los ntawm qhov kev zoo nkauj zoo nraug hnav kom zoo nkauj zoo nraug hnav tej khaub ncaws zoo zoo no na. Tiam sis Yog has tug no no ces nwg tsi saib sab nraum no lossis nwg tsi toob kas rau sab nraum no, nwg qhov kev zoo nkauj zoo nraug ntawm nwg tus kheej ntawm teg dej neeg num uas nwg ua ces yog qhov kev uas txo hwj chim thiab yog qhov kev mloog lus na, mloog lus es nwg tsi ua raws le lub ntiaj teb, nwg ua raws le Vajtswv lub hom phiaj uas Vajtswv npaj tseg rau nwg es thiaj li hais txog qhov uas nwg hnav cov plaub ntxhuav na, nwg hnav cov plaub ntxhuav es nwg tsi tshua zoo nkauj puas tsawg, tiam sis mas nwg qhov uas zoo nkauj zoo nraug ntawd na ces nwg zoo nkauj zoo nraug rau sab hauv lawm. Ib yam le thaum Xamuyees mus hliv roj tsa Daviv ua vaj ntxwv, ces Xamuyees xav hais tias Daviv cov tij laug yog cov zoo nraug, cov loj siab, ces tej zaum yog tug no lawm, tiam sis Vajtswv hais tias Vajtswv tsis xaiv neeg lub cev ntaj ntsug zoo nkauj zoo nraug mas, tab sis Vajtswv xaiv hauv lub siab no mas. Yog li ntawd ces peb pom tau hais tias Anplaham, Yauhas tug no no ces nws qhov kev uas hnav cov khaub ncaws ntawd no ces nws piv txwv txog li ntawd lawm no yom. Nws piv txwv txog li ntawd, yog nej sau no los nej sau kiag hais tias cov plaub ntxhuav yom, plaub ntxhuav yog txhais tias nws tsis zoo nkauj, thiab yog hais txog qhov kev txo hwj chim, lub ntsiab lus tiag tiag yog qhov kev txo hwj chim mloog Vajtswv lus thiab nws tsis nyiam kev zoo nkauj zoo nraug rau sab nraud lossis nws nyiam ua raws li Vajtswv hais thiab hnav raws li Vajtswv hais los ntawm qhov kev zoo nkauj zoo nraug rau sab hauv no yom. Nws hloov hauv lub siab tuaj na, nws hloov hauv lub siab tuaj thiab nws cais tawm, nws cais tawm ntawm nws qhov uas nws tsis ua li neeg ntiaj teb ua, tsis nyiam li neeg ntiaj teb nyiam los ntawm qhov kev hnav zoo nkauj zoo nraug ntawd, tiam sis nws muaj qhov uas los ntawm uas mloog lus thiab txo hwj chim no yom. Plaub ntxhuav nws yog cov tes dej num ntawd yom. Siv tawv yog hnav Vajtswv txoj lus yom, lo lus ntawm siv tawv no ces nws yog hnav Vajtswv txoj lus lossis yog Vajtswv txoj lus thiab no yom. Es Vajtswv txoj lus thiaj li hais nyob rau tom Efexaus hais tias cia li muab na, cia li muab txoj siv los sia na, txoj siv ntawd yog txoj lus tseeb na. Ces siv tawv ces yog Vajtswv txoj lus. Ces tej tus Yauhas no hnav tej ris tsho uas muab plaub ntxhuav ua thiab sia siv tawv ntawm duav na, ces nws sia rawv Vajtswv txoj lus na. Vajtswv txoj lus uas yog txoj lus tseeb ntawm duav nws yeej tsis hle li os. Nyob rau tom Efexaus ntawd yeej hais txog qhov uas muab txoj siv uas yog txoj lus tseeb coj los sia rau ntawm duav na yom. Ces yog li ntawd ces nws sia rawv Vajtswv txoj lus uas yog txoj lus tseeb thiab ua raws li Vajtswv txoj lus tseeb, mloog Vajtswv lus, txo hwj chim thiab ua raws li Vajtswv tej lus qhia, ua raws li Vajtswv tej lus qhia ces qhov ntawm uas nws noj kooj txig thiab nws tej zaub mov yog kooj txig thiab zib ntab no ces nws yeej tshaj tawm yom. Ntawm qhov zib ntab no ces nws yog hais txog qhov uas nws hais txog Vajtswv txoj kev hlub, txoj kev zam txim, hais txog Vajtswv txoj kev khuv leej thiab hais txog qhov Vajtswv los cawm, Vajtswv, nws ntawm qhov kev zib ntab no ces nws qhia txog Vajtswv txoj kev hlub, ho ntawm qhov uas kooj txig no ces nws tab tom qhia txog kev txiav txim thiab no yom. Nws qhia txog kev txiav txim thiab nws qhia txog kev kov yeej tej kev txhaum na yom. Nws noj kooj txig na nws kov yeej tej kev txhaum, tej kev txhaum uas kooj txig no mas nws yog ib yam uas peb pom tau tias noj ces nws ntxhib ntxhib thiab noj ces nws tsis zoo noj na yom, nws tsis zoo noj thiab nws noj ces nws iab iab nws pab tsis tau koj kom koj loj hlob koj tsau, tab sis mas pheej noj no ces yog qhov uas peb yuav tsum tau ua es kom koj thiaj li kov yeej tau kiag tej kev txhaum ntawd es kom koj tsis txhob nqhis nqhis cov kev txhaum es kom koj kov yeej tej kev txhaum no ces kooj txig ces nws txhais li ntawd lossis nws yog li ntawd no ces peb pom tau tias nws muaj ob seem li ntawd yom. Seem thib ib yog kov yeej tej kev txhaum, seem thib ob yog qhov uas nws tab tom qhia txog kev txiav txim yom. Ces kooj txig ces peb pom tau nyob rau tom Yaunas thiab nyob rau tom Tshwm Sim no ces yog qhov uas thaum Vajtswv chim Vajtswv npau taws lawm ces Vajtswv tso cov kooj los txom fav na, cov kooj txom fav los noj thiab los txom fav rau tej qoob tej loo na. Nws Ua li ntawd, ho zib ntab no ces nws yog hais txog Vajtswv txoj lus qab tshaj tej zib ntab lossis Vajtswv txoj lus mas zoo tshaj plaws li nag hmo peb twb kawm lawm, koj tej lus uas mas kuv nyiam tshaj plaws li no yom, koj nyiam tshaj plaws thiab koj tej lus mas ua rau kuv ciaj sia tuaj na yom. Ces nws qab zib thiab nws tseem cawm txoj sia thiab nws tseem pub txoj sia thiab no ces yog cov zib ntab ntawd na yom. Ho los ntawm qhov kev hnav ntawd li puas tab kuv twb hais lawm, ces peb pom tau cov ntxhuav no peb twb kawm ntau zaug xwb, yog hais twb coj peb kawm, yog cov ntxhuav lossis cov plaub ntxhuav lossis tus ntxhuav no ces yog vim li cas ho muab rau hais txog rau Yauhas hnav no ces nws yog hais txog tus ntxhuav no ces nws txo hwj chim thiab nws mloog lus na, nws mloog lus thiab nws muaj qhov uas mus tau tom roob moj sab qhua los nws nyob rau ntawm nws lub caj pas ces nws ntim tau dej ntau ntau thiab nws tseem mus tau na, nws tseem mus tau ntau hnub rau tom roob moj sab qhua los nws tsis tuag tshaib, nws tsis tuag dej na. Yog li ntawd ces Vajtswv txoj lus no thiaj li muab piv txog qhov uas nws Yauhas hnav ntawd ces nws yuav los nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog lub roob moj sab qhua, yog lub uas ntiaj teb uas qhuav qhawv nkig nkuav thiab yog lub teb chaws ntawd, tiam sis yog qhov uas uv tiv thev tej kev txom nyem, tiv tej kev raug luag ntxub luag thuam, tiv tej kev uas raug teeb meem no mas moj sab qhua uas qhuav qhawv na, los nws yeej tiv tau, nws yeej nyiaj tau, nws yeej tsis muaj qhov uas thim lossis nws tsis muaj qhov uas tuag tau no yom, thiaj li muab piv txog li ntawd. Thaum cov neeg hauv Yeluxalees thiab thoob plaws xeev Yudias thiab thoob plaws ntug dej Yuladees kuj tawm tuaj cuag nws na, thaum uas hnov txog lossis thaum uas Yauhas qhia txog li no ces cov neeg hauv xeev no, hauv Yeluxalees, peb pom rau hauv Yeluxalees ne, qhov no nws thooj muaj peb qho ib yam li thaum uas Tswv Yexus hais txog nyob rau tom uas tes hauj lwm tshooj 1 nqe 8 hais txog qhov uas tias qhia hauv xeev, hauv Yeluxalees, hauv Yudais mus rau xeev Xamalis thiab mus txog qab ntuj kawg no ces qhov no nws yeej hais peb zaug thiab peb qho thiab yom, hauv xeev Yeluxalees thiab os, hauv xeev Yudias thiab, hauv Yuladees thiab os no ces nws peb qho li no ces lawv peb lub teb chaws lossis hauv peb lub xeev no los yeej thoob plaws hauv cov xeev no los lawv puaj tuaj cuag Yauhas qhia tej uas tab tom hais txog Tswv Yexus thiab tab tom hais txog qhov uas npaj tos tus Cawmseej los yug rau hauv tib neeg los cawm hauv tib neeg no ces nws yeej hais txog peb zaug li no thiab no yom. Ces puag ta kuv twb los txhais cov npe ntawm qhov uas Yeluxalees no ces peb pom Yeluxalees no ces nws yog hais txog lub nroog thaj yeeb no yom, lub nroog thaj yeeb, muaj kev thaj yeeb no mas, lub nroog muaj kev thaj yeeb. Ho xeev Yudias no ces peb twb pom tau hais txog qhov uas txhais tias qhov chaw uas muaj kev pe hawm Vajtswv thiab muaj qhov kev qhuas Vajtswv no yom. Ces hauv Yuladees no yom, hauv Yuladees no ces nws yog hais txog qhov uas ntws mus lawm hauv no yom. Tus dej Yuladees lossis ntawm qhov uas Yuladees ntawd na, ces ntws mus lawm hauv no ces peb pom tau hais tias yog vim li cas ho hais peb lub teb chaws no, peb lub teb chaws no nws hais txog qhov uas kev thaj yeeb, kev thaj yeeb nyob rau hauv tus Tswv Yexus, nyob Tswv Yexus los rau hauv Yeluxalees thiab hauv mus rau hauv Yeluxalees uas yog txoj kev thaj yeeb, thiab mus rau hauv Yudias uas yog muaj kev pe hawm Vajtswv, mus rau kev qhuas Vajtswv, mus rau Yuladees no ces nws yog qhov uas yuav ntws los rau hauv no ces Vaj Ntsujplig Tswv Yexus, Tswv Yexus, Vajtswv txoj kev hlub, Vaj Ntsujplig yuav ntws los rau hauv lub nroog Yeluxalees, yuav ntws los rau hauv Yudias, nws ntws los na, ntws los rau hauv no ces los hauv tib neeg na yom, los hauv tib neeg uas muaj lub neej qhuav qhawv, hauv tib neeg uas muaj lub neej tsaus ntuj nti na, nws ntws los rau hauv ntawd no ces lawv thiaj li tuaj cuag Vajtswv, lawv tuaj los ntawm qhov thaj yeeb, lawv tuaj los ntawm qhov uas muaj kev pe hawm Vajtswv, kev qhuas Vajtswv, lawv tuaj los ntawm qhov uas tau txais ntws los na yom, ntws mus lawm hauv no ces Yuladees txhais li ntawd yom. ntws mus lawm hauv. Lawv nyias lees nyias lub txim txhaum mas Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej hauv tus dej Yauladees na. Ces qhov ntawm no qhia rau peb hais tias tsis yog hais tias koj mus lees txim tau rau lwm tus na. Qhov ntawm no qhia hais tias yog lawv no yom, lawv no ces txhais tau hais tias neeg ntiaj teb no mas, lawv nyias lees nyias lub txim txhaum no ces hais tias koj tus kheej na, kuv tus kheej na, tej me tub me nyuam na, nyias lees nyias lub txim txhaum uas nyias twb tau ua los lawm no ces qhov no yog qhov uas hais txog qhov uas lees txim, lees txim los ntawm qhov uas koj tus kheej tau ua kev txhaum na. Nws tsis yog cov kev txhaum uas los ntawm qhov uas poj koob yawm txwv nkauj iab nraug oo, tiam sis nws los ntawm cov kev txhaum uas koj tus kheej ua no, nws tsuas muaj ob yam kev txhaum loj loj xwb. Yam thib ib yog peb pom tau nkauj iab nraug oo rau qhov kev txhaum uas ob tug tau ua kev txhaum, poob rau txoj kev txhaum, poob rau kev tuag, poob rau dab ntxwg nyoog na, Tswv Yexus thiaj los. Qhov kev txhaum thib ob yog ntawm koj tus kheej na, ntawm koj tus kheej, Tswv Yexus los txhiv, Tswv Yexus rov qab los ua tus choj, Tswv Yexus rov qab los cawm no ces Tswv Yexus los yog los ua txoj hau kev coj neeg rov qab, yog los ntawm qhov uas peb poj koob yawm txwv ntawd tau ua txhaum rau Vajtswv, ces Tswv Yexus thiaj li los ua tus choj thiab Tswv Yexus thiaj li los tuag theej coj neeg rov qab mus cuag Vajtswv no ces nws yog li ntawd. Ho ntawm qhov uas ntawm peb tus kheej no ces peb yuav tsum tau nyias lees nyias tej kev txhaum rau Vajtswv os. Koj lees tsis tau rau koj tus txiv, koj tus txiv lees tsis tau rau koj, koj lees tsis tau rau koj cov me nyuam, ces ntawm no yog ntawm koj tus kheej ua lawm ces koj yuav tsum tau lees koj tej kev txhaum, koj yuav tsum tau tso koj tej kev txhaum tseg na. Es nws yeej hais meej ntawm nqe 6 no tias lawv nyias lees nyias lub txim na, lub txim, nyias lub txim no. Qhov no yog ntawm nyias lub txim lawm na. Nyias lub txim txhaum mas Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej hauv tus dej Yauladees na. Ces thaum lawv lees kev txhaum, lawv tso kev txhaum, lees kev txhaum tag ces Yauhas thiaj li muab lawv ua kev cai raus dej los ntawm tus dej Yauladees uas txhais hais tias ntws mus lawm hauv no ces ib lub ntsiab lus no ces ntws mus lawm hauv li cas? Muab lawv ua kev cai raus dej ces ntxuav lawv tej txoj kev txhaum. Qhov ntawm kev cai raus dej yog qhov uas hloov rau sab nraud, ntxuav rau sab nraud ces yaug lossis ntxuav koj tej txoj kev txhaum ntws mus lawm rau hauv ntuj txiag teb tsaus, ntws mus lawm rau hauv kev puas tsuaj na. Yog li ntawd ces tam sim no kom peb pom Vajtswv txoj lus no es peb txhob xav tias yog li ntawd kuv lees tau rau kuv tsev neeg, peb pheej yuav mus kom lwm tus lees txim tag zog xwb, lossis peb tsev neeg los pheej tias ib tug ntseeg lawm ces ib tug ntseeg lawm ces tau lawm, lossis ib tug lees lawm xwb tau lawm. Tab sis Vajtswv txoj lus tsis tau hais li ntawd, Vajtswv txoj lus hais meej hais tias nyias lees nyias lub txim txhaum rau Vajtswv no, ok. Thaum Yauhas pom cov Falixais thiab cov Xadukais tuaj coob coob yuav ua kev cai raus dej no, nws txawm hais rau lawv tias, cov niag noob nab phem, leej twg ntuas kom nej khiav ntawm Vajtswv txoj kev npau taws uas yuav los na? Ces cov Falixais os, lawv pom txog, thiab cov Xadukais ces lawv pom txog qhov uas Yauhas muab neeg ua kev cai raus dej thiab qhov uas neeg ntxeev dua siab tshiab thiab lees kev txhaum no, ces lawv kuj tuaj yuav kom Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej thiab na yom, yuav kom Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej. Tiam sis Yauhas tus no nws puv npo Vaj Ntsujplig, nws twb paub hais tias cov Falixais thiab cov Xadukais no lawv tuaj ua li cas lawm. Lawv tuaj yog tuaj ua kev cai raus dej tiag, tuaj ntxeev dua siab tshiab tiag lossis lawv tsis yog no ces nws twb paub lawm, ces nws thiaj li cem lawv hais tias cov niag noob nab phem na yom. Ces nws thiaj li cem lawv li ntawd. Ces ntawm lo lus uas noob nab na yom, noob nab ces yog hais txog cov niag, yog cov niag siab dag ntxias lossis cov niag dag ntxias na. Peb pom nab, nab no ces nab tes dawb num no ces yog los ntawm qhov uas dag ntxias xwb os. Vajtswv txoj lus thiaj li cem txog tus nab lossis thiaj li hais txog tus nab ntawd, tus nab ntawd yog dab ntxwg nyoog na. Yog sawv cev yog dab ntxwg nyoog thiab nws yog kiag dab ntxwg nyoog na. Ces Cov noob nab phem no ces yog cov noob uas dag ntxias, cov niag neeg uas tua neeg, cov niag phem qias, kev phem kev qias, vum loj, noj loj, ua kev ntxeev siab tawm tsam Vajtswv no ces cov no yog cov noob nab phem no ces Yauhas thiaj li los cem lawv li no. Ces puas tab peb twb los txhais txog cov niag Falixais yom, Falixais txhais tias muab cais tawm no ces lawv yog cov uas pheej muab lawv cais tawm na, cais tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub, cais tawm ntawm Vajtswv txoj lus, cais tawm mus ua neeg khav theeb, muab hlob ua neeg khav theeb khav txiv thiab yog cov uas pheej mus haub neeg los rau ntawm lawv cais na, thiaj li muab hais tias cais, muab lawv cais na, thiab lawv yog cov niag muab lawv tus kheej los cais khav theeb khav txiv muab hlob rau ntawm lawv tus kheej tias lawv yog cov uas paub Vajtswv, hwm Vajtswv, lawv yog cov neeg uas yog cov thawj coj xib fwb no mas muab hais kiag los cov Falixais no, lawv yog cov uas muaj meej mom no mas, es lawv pheej muab lawv cais tawm ib qho es lawv pheej tsis hlub cov me nyuam ntsuag, tsis hlub cov poj ntsuag, cov neeg txom nyem, ces lawv khav theeb muab hlob ces lawv xav los ntawm qhov lawv tus kheej hais tias lawv muaj meej mom ne, muaj kev txawj ntse, muaj txiag nplua nuj ne, ces yog li ntawd ces lawv tsis xav nrog cov neeg no sib, cov neeg pluag tham, tsis xav nrog cov neeg txom nyem tham, tsis xav ua phooj ywg nrog rau lawv es lawv muab lawv tus kheej cais tawm mus rau ib cag lossis cais tawm hais tias lawv cov neeg nplua nuj no yog ib qhab nab, cov neeg uas lawv yog cov thawj coj xib fwb no yog ib qhab nab xwb, ces cov tswv cuab lossis cov ntseeg no ces lawv tsis muaj feem yuav mus nrog tau cov neeg no ua phooj ywg lossis sib tham no ces thiaj li hais tias cov uas muab cais tawm no yom. Lawv muab lawv cais tawm los ntawm qhov uas xaiv ntsej muag, los ntawm qhov uas tsav hwj chim na. Ces Xadukais ces puas tab kuv twb txhais tias, kuv twb muab txhais rau peb tias yog cov uas ncaj ncees, nws tsuas khav txog ntawm nws tus kheej tias nws yog cov neeg ncaj ncees thiab cov neeg muaj txiag nplua nuj thiab yog cov neeg uas muab hlob khav theeb khav txiv, lawv khav tias lawv thiaj li ncaj ncees xwb, lawv khav tias lawv mus thov Vajtswv li ntawd ntev ntev rau tom tej kev ces ua rau neeg qhuas thiab ua rau hais tias lawv txawj thov Vajtswv no yom, es lawv yog cov neeg khav theeb muab hlob li ntawd thiab lawv tseem yog cov neeg uas saib cov nyiaj txiag lossis tuav cov nyiaj txiag thiab yog cov neeg muaj nyiaj txiag thiab yog cov uas saib xyuas lossis tswj lub tuam tsev uas hauv Yeluxalees ntawd no yom, lawv thiaj li khav theeb txog ntawm lawv tus kheej li ntawd no yom. Ces lawv yog cov niag neeg khav theeb ntawd txawm lawv tuaj coob coob li ntawd yuav tuaj ua kev cai raus dej los Yauhas cem lawv hais tias cov niag noob nab phem, leej twg ntuas kom nej khiav ntawm Vajtswv txoj kev npau taws uas yuav los los na. Ces lawv yog cov niag noob nab phem, lawv yog cov uas Vajtswv txoj kev npau taws yuav los raug rau lawv lossis los rau saum lawv na. Yauhas thiaj li los cem lawv txog li ntawd no yom. Cia li ua lub neej kom phim qhov uas nej ntxeev dua siab tshiab, thiab tsis txhob xav hauv lub siab hais tias peb muaj Anplahas ua peb txiv na. Ces cov lus no ces yog kiag rau Yauhas hais kiag rau lawv lawm, lossis yog tus Tswv Yexus Vajtswv hais kiag rau lawv lawm. Ho cov niag noob nab phem no ces nws yog hais txog kiag yog dab Ntxwg Nyoog cov tub teg tub taw thiab yog kiag dab Ntxwg Nyoog yog tus noob phem na. Noob phem ib txwm puag thaum chiv keeb los ces nws yeej yog noob phem noob tua neeg, nws yog noob dag ntxias, poob thawj thawj ces peb pom tau hais tias dag ntxias Nkauj Iab nrog ob tug poob rau kev txhaum no mas nws yeej ib txwm thiab ntxeev siab rau Vajtswv saum ntuj ceeb tsheej ntawd. Nws ib txwm yog cov neeg noob nab phem ntawd, ces Vajtswv thiaj cem tias yog li ntawd nej yuav ua kom, yog nej yuav los ua kev cai raus dej lossis nej yuav los ua neeg na, yuav khiav tsis dim Vajtswv txoj kev npau taws thiab nej yuav ua kom phim qhov uas nej ntxeev siab tshiab na. Ces qhov lus no ces yog Vajtswv, Yauhas hais kiag rau cov neeg uas Falixais tim ntsej tim muag rau lub sij hawm ntawd lawm. Ces yog nej hais tias nej yog cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab yog cov uas ntseeg na, ces nej yuav tsum ua nej lub neej kom phim mas, phim qhov uas nej yog tus ntseeg, phim qhov uas nej yog thawj coj xib fwb mas no ces Yauhas thiaj los cem lawv li no yom. Thiab tsis txhob xav hauv lub siab na yom, tsis txhob xav hauv lub siab, tsis txhob xav hais tias peb muaj Anplahas ua peb txiv. Rau qhov kuv qhia rau nej tias Vajtswv muab tej pob zeb no ua tau Anplahas li tub kis. Nim no twb muab rab taus twb rau ntawm hauv paus ntoo lawm. Txhua tsob ntoo uas tsis txiv zoo yuav raug muab ntov pov hauv cub hluav taws na. Ces Yauhas thiaj li los hais rau lawv thiab hais tias, nej txhob xav hauv nej lub siab hais tias nej yog Anplahas cov, Anplahas yog nej txiv na, Anplahas yog nej txiv, nej yog Anplahas li me nyuam na. Ces kiag qhia kiag hais tias Vajtswv yuav muab tej pob zeb no ua Anplahas li tub kis los yooj yim kawg thiab ua tau no. Ces cov pob zeb ntawm no ces nws tab tom yog hais txog lwm haiv neeg na, muab lwm haiv neeg, coj lwm haiv neeg los ua Anplahas li tub kis na, uas yog cov Yixalayees uas yog neeg ntiaj teb na, Vajtswv yuav muab lawv los ua, ces lawv yeej los ua tau Anplahas li tub kis os. Nej cov niag Falixais thiab nej cov niag ntsej muag sab nkhaus ko na, nej ua tsis tau, nej txhob xav tias nej yog Anplahas na. Rau qhov lo lus Anplahas no ces peb twb txhais lawm yog leej txiv ntawm txhua haiv neeg no ces nws sawv cev yog Vajtswv na. Ces Vajtswv yog txhua haiv neeg leej txiv na. Ces nim no twb muab rab taus twb rau ntawm hauv paus ntoo lawm. Nim no na yom, ces lo lus no lossis lub ntsiab no no ces nws qhia kiag rov qab mus rau lub sij hawm kawg lawm no yom, lub sij hawm kawg no ces nws twb txoj kev rab taus yom, rab taus yog Vajtswv txoj kev txiav txim na. Vajtswv txoj kev txiav txim ces Vajtswv twb npaj txhij rau kev txiav txim lawm, npaj txhij rau kev txiav txim ntawm tsob ntoo zoo thiab tsob ntoo tsis zoo yom. Tsob ntoo uas tsis txiv zoo ces muab ntov rau hauv qhov cub lossis hauv lub qhov cub no ces nws hais txog tsob ntoo tsis zoo ntawd ces tsob ntoo thib ib yog hais txog dab ntxwg nyoog na. Dab ntxwg nyoog yog tsob ntoo thib ib uas txi txiv tsis zoo. Nws txi cov txiv phem thiab nws ua teg dej num phem no mas, ua teg dej num phem thiab yog cov uas ntxeev siab, nws teg hauj lwm ces tsuas yog kev phem kev qias xwb, nws teg hauj lwm ces yog dag thiab yog ntxeev siab xwb no ces nws yog tsob ntoo uas txi txiv zoo ces Vajtswv txoj kev chim txoj kev npau taws twb yeej twb rawv rau ntawm nws los, twb rawv rau ntawm nws, muab nws ntov pov rau hauv qhov cub li lawm xwb na yom. Ces nyob rau ntawm nqe 11 mus tag rau nqe 12 ntawd, Yexus yuav muab neeg ua kev cai raus dej hauv Vaj Ntsujplig na yom. Kuv muab nej ua kev cai raus dej hauv dej qhia tias nej ntxeev dua siab tshiab. Tiam sis ib tug yuav ua kuv qab los muaj hwj chim loj dua kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws nkawm khau kiag li. Nws yuav muab nej ua kev cai raus hauv Vaj Ntsujplig uas dawb huv thiab hauv hluav taws. Rab ntxuam nyob hauv nws txhais tes lawm, nws yuav ntxuaj nws lub tshav ntaus qoob thiab yuav sau nws tej mog los cia rau hauv txhab, tiam sis nws yuav muab hluav taws hlawv cov npluag kub hnyiab tsis txawj tuag li. Ces peb los toj cov ntsiab lus ntawm no no, peb rov qab los toj cov ntsiab lus ntawm no. Ces Yexus yom, Yexus yog tus uas yuav muab neeg ua kev cai raus dej los raus los ntawm Vaj Ntsujplig dawb huv os. Ces ntawm uas Vaj Ntsujplig dawb huv yog hloov sab hauv na. Raus peb pom qhov thib ib, Yauhas muab ua raus no ces nws hloov sab nraud. Qhov thib ob, Vaj Ntsujplig, Yexus muab ua raus hauv Vaj Ntsujplig yog hloov sab hauv lub siab tuaj na, hauv lub plawv tuaj na. Ces nws yog hloov rau sab hauv. Kuv muab nej ua kev cai raus dej rau hauv dej, qhia tias nej ntxeev dua siab tshiab no. Ces qhov no ces yog Yauhas hais, hais tias Yauhas yog tus uas muab ua kev cai raus dej qhia hais tias ntxeev dua lub siab tshiab no. Ces tam sim no peb pom tau tias cov thawj coj xwb fwb lawv yog cov uas muab peb ua kev cai raus dej ntawm sab nqaij tawv uas qhia hais tias peb ntxeev dua siab tshiab lossis peb los ntseeg Yexus, peb los ntxuav peb tej kev txhaum los ua lub neej rau hauv Yexus no mas, qhia rau neeg ntiaj teb tias peb kam tuag, peb kam sawv thiab peb kam ntxuav peb tej kev txhaum mus no mas, kom hloov thiab qhia rau neeg ntiaj teb tias peb hloov lawm, peb tsis ua neeg txhaum lawm, tsis ua neeg kev phem kev qias lawm no ces qhov no yog qhov uas ntxuav lossis qhov uas qhia tias ntxeev dua siab tshiab no ces siab tshiab lossis qhia tias ua kev cai raus dej na. Tiam sis tus uas yuav lawv kuv qab los muaj hwj chim loj dua kuv na. Tus uas yuav lawv, Yauhas qab ntawd yog hais txog Yexus. Yexus yog tus uas lawv Yauhas qab, yog tus uas muaj hwj chim loj na. Yauhas thiaj hais ib los tias nws ces hwj chim yuav zoo zuj zus, tiam sis tus uas lawv nws qab ntawd ces lub hwj chim yuav loj zuj zus no ces yog hais txog Tswv Yexus. Tswv Yexus yog tus uas muaj hwj chim loj zuj zus thiab nws yog tus ib txwm muaj hwj chim loj, tiam sis nws qhov uas nws yau ntawd ces qhov uas nws txo hwj chim ib nyuag ntu xwb na yom. Ces peb pom tau nyob rau tom Henplais sub Vajtswv txoj lus hais txog qhov uas tias nws txo hwj chim na, nws txo hwj chim los ua tus qes lossis tus yau ib nyuag ntu xwb na mas yog qhov uas nws txo hwj chim los rau lub ntiaj teb los tuag theej neeg ntiaj teb los txo hwj chim los tiv kev txom nyem na. Kuv tsis tsim nyog nqa nws nkawm khau kiag li na. Ces ntawm qhov uas kuv tsis tsim nyog no ces Yauhas hais txog qhov uas nws tus kheej thiab nws hais txog qhov uas tias nws yog ib tug uas cev lus lossis nws yog ib tug uas taw qhia xwb, nws twb tsis tsim nyog yuav taw qhia txog Yexus rau na, qhov uas nqa nkawm khau na. Twb tsis tsim nyog li, tab sis mas nws tau txoj koob hmoov uas ho los qhia na, los qhia ua ntej lossis los hais ua ntej txog qhov uas Yexus yuav los lossis txoj moo zoo hais txog Yexus ntawd txoj kev cawm dim ntawd na. Nws yuav muab nej ua kev cai rau hauv Vaj Ntsujplig uas dawb huv thiab hluav taws na. Ces li puas tab kuv hais lawm, rau hauv dawb huv no ces qhov dawb huv ntawd los ntawm Vaj Ntsujplig dawb huv yog hloov hauv lub siab thiab yog qhov uas hloov sab hauv thiab yog qhov uas txi cov txiv Vaj Ntsujplig lossis yog cov qhov kev nyob rau hauv Vaj Ntsujplig uas yog ua teg dej num los ntawm Vaj Ntsujplig, ua teg dej num los ntawm qhov kev zoo li puas tab peb saib ntawm nqe 10 hais, tsob ntoo zoo ne nws txi txiv zoo no mas. Yexus yog tsob ntoo zoo ces nws cov txiv thiab Vaj Ntsujplig dawb huv cov txiv yog cov teg dej num zoo, kev hlub kev txo hwj chim, kev mos muag, ces Vaj Ntsujplig teg dej num thaum Vaj Ntsujplig dawb huv muab rau rau hauv koj thiab rau kuv peb, yog muab los rau hauv koj thiab kuv peb no yog rau thiab los ntxuav ntawm sab ntsuj plig lawm, ces los hloov ntawm sab ntsuj plig lawm ces koj yuav muaj Vaj Ntsujplig thiab rau rau Vaj Ntsujplig, Vaj Ntsujplig nyob rau hauv koj ces koj nyob Vaj Ntsujplig thiab rau rau hauv ntawd ces koj yuav muaj lub siab mos siab muag, muaj lub siab uas mus rau ntawm yus diav teb chaws, mus rau ntawm qhov kev pe hawm Vajtswv, mus rau ntawm qhov kev qhuas Vajtswv, mus rau ntawm qhov thaj yeeb, mus rau ntawm qhov uas ntws los lossis ntawm qhov uas kev hlub ntawm Vajtswv na yom. Ces Vaj Ntsujplig dawb huv nws thaum rau rau hauv lawm ces yuav xav pe hawm Vajtswv, yuav xav qhuas Vajtswv, yuav xav nyeem Vajtswv txoj lus, yuav xav nyob rawv rau hauv Vajtswv tag li, xav rau hauv Vajtswv tag li, mloog Vajtswv lus tag li, hwm Vajtswv tag li, txo hwj chim tag li no ces tus no rau rau hauv Vaj Ntsujplig, rau rau hauv Vaj Ntsujplig uas dawb huv thiab nws xav nyob, nws xav ua lub neej dawb huv thiab xav ua lub neej ncaj ncees rau hauv Vajtswv, xav mloog Vajtswv lus nkaus lawm xwb no ces nws nyob rau hauv Vajtswv, Vaj Ntsujplig dawb huv teg dej num lossis nyob rau hauv qhov kev rau hauv Vaj Ntsujplig na yom. Ces hluav taws no ces kuj yog txhais hais tias dawb huv thiab txiav txim no yom, nws muaj ob qho. Peb pom tau tias hluav taws, Yexus yuav muab rau los ntawm hluav taws, peb pom yog vim li cas ho hais tias dawb huv thiab na. Nyob rau tom Petus yom, nyob rau ntawm Petus tshooj 1 nqe 7, nqe 6 nqe 7 ntawd hais tias peb txoj kev ntseeg tseem ceeb dua nyiaj thiab kub ces yuav raug muab sim, muab hluav taws sim no ces hluav taws yuav raug sim txoj kev ntseeg no lossis hluav taws yog qhov uas kev sim saib puas dawb huv, sim koj txoj kev ntseeg saib puas dawb huv thiab puas ncaj ncees thiab puas yog tseem kub tiag tiag. Yog tsis tseem kub, yog tooj yog hlau xwb ces yuav kub hnyiab yuav yaj mus, tiam sis yog tseem kub no ces nws yuav tsis kub thiab nws yuav dawb huv na. Nws yuav, yog hais tias thaum uas hluav taws los sim lawm no ces nws yuav dawb dawb huv huv thiab nws yuav cais tawm rau cov kev phem kev qias, cais tawm rau tej kev tsis zoo tsis ncaj ncees mus. Koj lub neej yuav dawb huv ncaj ncees na, yuav dawb huv ncaj ncees. Los ntawm hluav taws ces nws yog qhov kev tiv, kev uv tiv tev thev thiab os, tiv thev kev txom nyem, uv tiv thev tej kev uas raug cem raug ntaus raug no thiab ces nws yuav kub na. Yog vim li cas ho hais tias hluav taws thiab rau hluav taws thiab hluav taws ho yuav hlawv ntawd no ces nws ib lub ntsiab lus ces peb pom tau tias hluav taws yog thaum hluav taws kub koj lossis li cas tej no ces nws yog qhov uas thaum uas koj raug luag ntxub luag thuam vim koj yog tus ntseeg Yexus, vim koj nyob rau hauv Yexus, vim koj ua lub neej ncaj ncees rau hauv Yexus, ces koj yuav raug luag ntxub luag thuam, yuav raug dab ntxwg nyoog tawm tsam koj, yuav raug dab ntxwg nyoog siv lwm tus tuaj cem koj, tuaj iab liam koj, tuaj tawm tsam koj, yuav ua kev mob tuaj rau hauv koj. Tiam sis koj yog cov tseem kub tiag tiag thiab koj dawb huv tiag tiag no ces yuav tuaj los koj tsis mob na, yuav tuaj los yuav tsis mob, yuav khov kho thiab yuav yog ib co uas dawb huv tau no mas, yuav yog ib co dawb huv tau, yuav tiv tau no mas, tiv tau ces nws tsis kub hnyiab na mas. Thiab hluav taws no ces nws kuj hais txog kev txiav txim thiab no yom. Kev txiav txim no ces yuav raug coj mus pov rau hauv lub qhov cub hluav taws uas cig sib ntsws pes yog mus ib txhiab ib txhis uas yog hauv ntuj txiag teb tsaus na. Ces hluav taws ces nws yog li ntawd. Ces yog li ntawd, cia rau los ntawm hluav taws ntawd no ces peb nco ntsoov hais tias yog los ntawm qhov kev uas koj txoj kev ntseeg yuav raug seem thiab puas dawb huv, puas ncaj ncees, puas yog hlub Vajtswv, puas yog pe hawm Vajtswv, puas yog uv tiv thev na, lossis tsis yog na. Kev rau hauv Vaj Ntsuj Plig nws rau hauv cov hluav taws yog nws rau li ntawd, es tsis yog li tam sim no peb muaj ib txhia peb pom tau tias o mus rau hluav taws ces nws yuav mus ua ub ua no, mus ua yam ub yam no, nws yog los ntawm peb txoj kev ntseeg, los ntawm peb lub neej ncaj ncees txhua hnub no na, yuav raug xeem, yuav raug rau lossis yuav raug hlawv saib mob los koj puas uv tiv thev thiab koj puas yog cov dawb huv lossis tsis yog na mas. Thiab ib lub ntsiab lus ces txhob cia koj rau rau hluav taws rau hnub kawg. Thaum koj raug rau rau cov hluav taws hnub kawg yog kev txiav txim ces raug pov rau hauv ntuj tawg li lawm xwb na yom. Rab ntxuam yog, peb los saib rab ntxuam. Rab ntxuam yog hais txog Tswv Yexus na, yog hais txog Tswv Yexus yuav cais cov tseeb thiab cov cuav nyias nyob nyias na. Rab ntxuam yog kev cais na. Kev cais nyob rau lwm phoo nws mas nws hais txog nplej yom, nplej thiab npluag. Ho nyob rau phoo no na mas nws hais tias mog no yom, mog, mog no ces peb pom tau tias mog los yeej yog hais txog nplej thiab os, hais txog nplej yog hais txog cov txhuv uas peb siv ntawd na. Ces peb pom tau tias rab ntxuam no ces nws yog hais txog qhov kev uas muab cais, cais cov tseeb thiab cov cuav nyias nyob nyias. Yog vim li cas ho hais tias cov tseeb cov cuav? Peb pom tau tias nws yeej yog kiag nplej lawm, nws yeej yog nplej lawm tab sis muaj ib co cuav muaj ib co tseeb. Cov tseeb no yog ces yog cov uas nws muaj lub noob nplej hauv nyob hauv huv tib si na. Nws yog nplej thiab nws muaj lub noob txhuv nyob rau hauv ntawd thiab, ces nws ho puv thiab no ces yog qhov uas nws lub neej na, nws lub neej ncaj ncees dawb huv rau hauv Vajtswv thiab puv npo Vaj Ntsuj Plig thiab na, cov uas puv na. Yog nws muaj Yexus uas yog txoj lus tseeb, Yexus nws muaj qhov tseeb nyob rau hauv Yexus na, ces nws thiaj yog cov tseem lossis nws thiaj yog cov tseeb. Ho cov cuav no ces yog cov npluag xwb no ces nws daim plhaub ntawm no yeej yog nplej tiag tab sis hauv tsis muaj dab tsi li khoob lug na. Hauv tsis muaj dab tsi khoob lug uas yog tsis muaj Yexus no mas. Lub ntsiab hais meej tsis muaj Yexus nyob rau hauv ntawd, tsis muaj Vaj Ntsuj Plig dawb huv nyob hauv ntawd no ces nws yog cov cuav no mas. Ces yog li ntawd ces thiaj yuav raug muab cais, ces Yexus yuav muab cais. Yog nws hais kiag tias rab ntxuam nyob hauv nws txhais tes na, hauv nws, tus nws ntawd tab tom yog hais txog Yexus, tab tom hais txog Vajtswv na, txhais tes lawm, nws yuav ntxuaj nws pawg nws tshav ntaus qoob na, nws tshav ntaus qoob ntawd ces cov tshav ntaus qoob ntawd ces tab tom hais txog neeg ntiaj teb, tab tom hais txog pawg ntseeg, tab tom hais txog tus ntseeg, tab tom hais txog ntawd es yuav sau los na. Ces peb pom ntawm sab nqaij tawv peb twb zoo li ntawd ne, sab nqaij tawv peb mus sau tau nplej los peb muab ntaus tag ua tau ib pawg lawm los peb yuav tsum tau ua kiv cua tej lossis peb yuav tsum muab cov niag npluag ntawd tshuab tawm mus. Cov npluag ntawd mas nws tsis puv no mas nws yeej yuav raug ya mus li os, nws tsis nyob hauv ntawd li na. Yog lossis thaum peb ua tau ces peb ho muab coj mus tso rau ntawm qhov uas muab nqa siab siab es kom cua tuaj ces cua ntsawj cov npluag ya es tshuav cov puv puv ntawd nyob na, peb yuav yawm cov puv puv ntawd coj mus txo hauv txhab na, thiaj li muab piv txog cov npluag ntawd, cov nplej ntawd thiab yuav piv txog qhov ntawd no yom. Ces tshav ntaus qoob ntawd yog hais txog neeg ntiaj teb lossis yog hais txog pawg ntseeg. Txawm yog koj twb yog los lees hais tias koj yog tus ntseeg los xij, tseeb, puav leej yog nplej huv tib si ntag. Tiam sis saib koj puas muaj Yexus, tseem ceeb loj tshaj plaws puas muaj Yexus, puas muaj Vaj Ntsujplig Dawbhuv nyob hauv koj, koj lub neej puas ncaj ncees dawb huv rau hauv Yexus lawm, lossis koj lam los ntseeg ntawm lub qhov ncauj, lam los ntseeg, lam los ua ib tug ntseeg nyob rau hauv pawg ntseeg hais tias yog ib tug ntseeg thiab, tab sis mas lub neej tes dej tes num thiab twb tsis cia Vaj Ntsujplig nyob hauv koj li, twb tsis cia Tswv Yexus nyob hauv koj li, twb tsis muaj Yexus, tsis muaj Vaj Ntsujplig li, niaj hnub ua lub neej los ntawm qhov kev tsaus ntuj xwb no ces koj yog cov npluag xwb, yog qhov cuav xwb. Ces thaum uas muab ntxuaj lawm mas tiam sis yuav muab cov npluag hlawv, tiam sis nws yuav muab hluav taws hlawv cov npluag kub hnyiab tsis txawj tuag na. Ntawm sab nqaij tawv peb pom tau tias peb hlawv cov npluag nplej mas nws kub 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 tag mas nws tuag mas nws yaj ua ib pawg tshauv xwb na. Tab ntawm sab ntsuj plig uas Vajtswv txoj lus hais no mas tsis tuag li na, txawm yog koj yog tus niag cuav los yeej tsis tuag hlo li no na. Koj yog tus cuav ces Vajtswv muab hlawv kub hnyiab laim rau hauv qhov ntuj tawg, laim rau hauv cov hluav taws thiab muab hluav taws hlawv los kub hnyiab los tsis tuag hlo li, yeej nyob hauv ntawd quaj qw tom hniav qawv mus ib txhis ib txhis na. Ces Vajtswv txoj lus hais li ntawd no. Ces peb mus ntxiv, Yexus ua kev cai raus dej. Thaum Yexus tawm hauv Kalilais tuaj cuag Yauhas ntawm dej Yauladees es kom Yauhas muab nws ua kev cai raus dej. Tiam sis Yauhas cheem Yexus hais tias, Kuv yuav tsum ua kev cai raus dej ntawm koj, koj tseem tuaj cuag kuv los? Yexus teb hais tias, Koj cia li yeem rau qhov tsim nyog ua li no thiaj ua txhua yam kev ncaj ncees kom tiav. Ces Yauhas thiaj li yeem. Thaum Yexus ua kev cai raus dej lawm, nws tawm hauv dej los, ces rooj ntug txawm qheb kiag, nws pom Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo li tus nquab nqes los tsaws saum nws, thiab muaj lub suab hais saum ntuj tuaj hais tias, Tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, kuv txaus siab rau nws heev. Ces Yexus ua kev cai raus dej os. Yog vim li cas Yexus twb yog ib Vajtswv, Yexus ho yuav tsum los ua kev cai raus dej? Yexus los hloov koj thiab hloov kuv peb qhov chaw na, es Yexus thiaj li yuav los ua na, thiab Yexus los ua tus qauv na, es Yexus thiaj li los ua na. Muab hais los Yexus mas nws ncaj ncaj ncees ncees dawb huv, nws tsis muaj kev txhaum lawm os. Tsis tas ua los yeej tau li os. Tiam sis qhov uas Yexus los ua li no, vim ib, Yexus mloog Vajtswv lus, ob, Yexus txo hwj chim, peb tuaj Yexus los hloov peb qhov chaw, los rig peb tej kev txhaum, thiab plaub tuaj yog los ua yam ntxwv rau peb hais tias Yexus twb tsis muaj kev txhaum, Yexus twb ua na, es yog li ntawd cov neeg txhaum li koj thiab kuv peb no cas tsis ua na, yuav tsum tau ua xwb na yom. Thaum ntawd Yexus tawm hauv Kalilais tuaj cuag Yauhas ntawm tus dej Yauladees na. Yog li puas tab kuv twb hais lawm, tus dej, tus Kalilais yom, Kalilais. Tus dej Kalilais txhais tias ntws mus lawm hauv. Ces thaum uas Yexus ua kev cai raus dej tag lossis thaum Yexus tawm hauv Kalilais tuaj na mas, Yexus tawm hauv tuaj, tuaj cuag Yauhas na, tuaj cuag Yauhas es yuav kom Yauhas muab nws ua kev cai raus dej los ntawm tus dej Yauladees thiab no. Kalilais, thiab Yauladees. Rau roob moj sab qhua, moj sab qhua no ces peb pom tau tias lub neej qhuav qhawv na, lub neej qhuav qhawv uas tsis muaj yam dab tsi hlo li na, qhuav qhawv nkig nkuav cia na, tshaib tshaib qhe qhe na. Ces Vajtswv tsis pib hauv lub nroog loj, tiam sis Vajtswv pib los ntawm qhov uas qhuav qhawv lossis pib los ntawm qhov uas lub siab qhuav qhawv lossis ntawm qhov uas roob moj sab qhua no mas. Lub nroog loj tab tom yog hais txog lub ntiaj teb uas yog dab ntxwg nyoog lossis hais txog kev muaj txiag nplua nuj lossis hais txog txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis Vajtswv tsis pib qhov ntawd, Vajtswv pib los ntawm qhov uas tus uas muaj lub siab qhuav qhawv, nqhes qhawv thiab muaj qhov kev vam, qhov kev tag kev cia siab rau lub ntiaj teb, kev muaj txiag nplua nuj, kev txom nyem lossis kev phem kev qias na. Ces Vajtswv pib rau tus uas nws qhuav qhawv es nws tsis muaj ib yam dab tsi li, kev cia siab rau hauv lub ntiaj teb no li, Vajtswv pib rau tus ntawd no mas es thiaj li hais txog roob moj sab qhua lossis hais txog moj sab qhua. Ces Yexus yuav tsum tawm ntawm Vajtswv uas yog tsis muaj pib tsis muaj xaus ntawm qhov uas lub voj voog ntawd los mus rau hauv lub ntiaj teb, ntws mus lawm hauv na, ntws mus lawm rau tus neeg uas qhuav qhawv na, ntws mus lawm rau hauv tus neeg uas qhuav qhawv lossis lub siab qhuav qhawv lossis ntawm uas neeg ntiaj teb uas tab tom tshaib tshaib nqhe nqhe ntawd na, Yexus tawm hauv ntawd tuaj hauv Yauladees es kom Yauhas muab nws ua kev cai raus dej na. Ces Yexus thiaj li kom Yauhas los muab, Yauhas muab Yexus ua kev cai raus dej. Tiam sis Yauhas tsis kam, Yauhas tias, tiam sis Yauhas cheem Yexus hais tias, kuv yuav tsum ua kev cai raus dej ntawm koj, koj tseem tuaj cuag kuv los na. Peb pom li no ces thaum no ces Yauhas thiab Yexus ob tug puav leej yog qhov Vajtswv tso ob tug los ua tes dej num, ua tes dej num uas Vajtswv npaj rau ob tug ua. Tiam sis thaum Yauhas los txog ces thaum Yexus ho tuaj ces ib no ces Yauhas muaj qhov kev txo hwj chim tias, o, kuv yog tub qhe xwb lossis kuv yog tus uas cev lus xwb lossis kuv yog tus no xwb, kuv tseem yau dua Yexus uas yog Vajtswv ces yog li ntawd kuv tseem yuav muab Yexus uas yog Vajtswv ua kev cai raus dej dab tsi, es kuv tsis tsim nyog ua ces kuv tsis ua na. Es Yauhas thiaj li tsis yeem. Ib no ces Yauhas li ntawd, ob tuaj no ces Yauhas ho muaj qhov uas xav li neeg xav lawm thiab. Peb tuaj Yauhas ho muaj qhov uas yog hais tias Yauhas tsis ua na, Yauhas tsis ua tes dej num ntawd no ces nws yuav tsis mus raws li kev ncaj ncees uas Vajtswv npaj ob tug los ua na. Ces Yexus thiaj li hais rau nws tias, koj cia li yeem rau qhov tsim nyog ua li no thiaj ua txhua yam kev ncaj ncees tiav. Ces Yauhas thiaj yeem na. Thaum Yexus hais kiag tias koj cia li yeem ua, muab kuv ua na, es tej no thiaj li tiav thiab thiaj li raws li qhov kev ncaj ncees no ces Vajtswv yog qhov kev ncaj ncees os. Ces Vajtswv tso Yexus thiab Yauhas ob tug los no ces ob tug los ua, ces Vajtswv yeej hais kiag Yauhas tias koj mus lawm ces koj yog tus uas mus qw nrov nrov lossis koj yog tus uas mus hais thiab koj yog tus ua txoj kev thiab koj yog tus uas taw qhia li no thiab koj yog tus uas yuav ua tes dej num li no. Ces ua li no no ces yog qhov ncaj ncees uas Vajtswv tso Yauhas los. Ho Yexus no ces Yexus tes dej num thiab qhov Vajtswv tso Yexus los no ces yog los qhov uas txo hwj chim mloog lus ua li tus qhev thiab tseem yog tus uas yuav los tuag theej neeg lub txhoj thiab no ces qhov no yog ob tug los ua li no no ces thiaj li yog qhov kev ncaj ncees no ces Yexus thiaj hais li no ces Yauhas thiaj li kam ua lawm. Yog Yexus tsis hais li no no ces Yauhas xav kiag tias yog li ntawd kuv yog tub qhe xwb, kuv yog tus qhev, kuv yog tus cev lus xwb, kuv yog tus xa xov lossis tus taw qhia ua ntej xwb ces nws yog kiag Vajtswv lawm es kuv yuav mus muab nws ua dab tsi no. Nws thiaj tsis kam ua, tab sis thaum Yexus hais li no no ces nws thiaj li paub meej txog nws tes dej num tias, u, yog kuv tes dej num los yog los ua li no, Yexus teg ces yog los ua li no ces thiaj li raws li qhov ncaj ncees no. Ib yam li peb li no xwb mas, peb ntawm sab nqaij tawv peb txiv na, txib piv txwv li wb ob viv ncaus na, ces nws hais kiag tus hlob hais tias koj mus ua qhov no, es tus yau no nws mus ua qhov no, es ua qhov no tag no ces qhov no no ces neb ob leeg los sib koom, neb ob leeg los sib pab, ib tug pab ib tug, ib tug muab rau ib tug, piv txwv li lub nra na, es koj ua tus hlob no ces koj tsaws rau tus yau thiab tus yau los tsaws rau tus hlob pab ev thiab na. Ob leeg sib ev no kuv muab piv li ntawd kom peb nkag siab na. Yauhas thiab Tswv Yexus ob tug no ces Vajtswv tso ob tug los ua tes dej num ntawd na, es yuav tsum ua raws li qhov ncaj ncees uas leej txiv txib lossis leej txiv kom ua na, thiaj li ua li ntawd. Ces Yauhas thiaj li muab Yexus ua na. Thaum Yexus ua kev cai raus dej lawm, nws tawm hauv dej los, ces rooj ntug txawm qhib kiag, rooj ntug ceeb tsheej qhib kiag, nws pom Vajtswv tus Ntsujplig zoo li tus nquab nqes los tsaws saum nws, thiab muaj lub suab saum ntuj hais tias, tus no yog kuv tus tub kuv hlub, kuv txaus siab rau nws heev na. Ces Yexus ua kev cai raus dej tag xwb ces Yexus tseem nyob hauv dej os, Yexus tseem nyob hauv dej ces Vajtswv tus Ntsujplig los, Vajtswv tus Ntsujplig los rau saum nws na yom. Ces peb saib tus nquab yom. Tus nquab no ces yog kev kaj siab, kev thaj yeeb na. Tus nquab na, nej sau no ces sau tias yog kev kaj siab kev thaj yeeb na, tus nquab ntawd lossis tus noog ntawd na, nws piv txog kev kaj siab thiab kev thaj yeeb. Tus ib no ces, ib no ces tus hais yog Vajtswv Leej Txiv hais na, yog Leej Txiv hais na. Tus ob no ces qhov thib ob lossis ob no ces yog Leej Tub uas nws tseem nyob hauv hav dej na. Peb pom cov ntsiab lus thiab nej mus saib hauv ntawd, hauv peb nyeem Vajtswv txoj lus na. Thib peb no ces Vaj Ntsujplig nqes los na, Vaj Ntsujplig uas dawb huv nqes los tsaws rau saum Yexus lossis nqes los nyob rau hauv Yexus. Yexus yog tus uas tseem nyob hauv dej, tseem nyob hauv lub ntiaj teb no no mas hauv dej. Ces tus uas hais, tus hais ntawd ces tus hais tias muaj ib lub suab na saum ntuj hais na, ces lub suab ntawd yog Leej Txiv hais na. Tus no kuv tus tub kuv txaus siab no ces Vajtswv hais kiag tias, o, kuv tus tub no yog tus kuv txaus siab, ces qhov no yog Leej Txiv hais na. Nej puas sau yeej thiab? Ces kuv coj peb los nyeem li ntawd xwb. Ces Yexus, yog peb saib, Yauhas piv txog tib neeg ntiaj teb, tib neeg ntiaj teb los ntawm qhov kev ntxuav kev txhaum na Yauhas. Ho Yexus yog piv txog yog kev dawb huv na yom. Nej sau li no los kuj tau. Yexus yog kev dawb huv, ho Yauhas nws yog neeg ntiaj teb lossis nws piv txog neeg ntiaj teb yuav tsum tau ntxuav kev txhaum.